Kõige osa par nivel tabelis.
وسط الملعب.
Thank you.
Herman, vänster in, höften ligger. Ja, höftu. Ställ upp fram, konkret nu. Kom an, kom till orterna. Gott Lulli, vel gert, og klára hann Herman. Klára Hildur. Já, Hildur, kom það fram þig. Herman, leysi. Herman, Já, það er smá klaka, ekkert og mikið, bara smá. Já.
Út
Herru, skulle vera hinum megin. Ég byrja að senda á myndi tvær raðir. Það eru leiðingar. Fyrir breyst á honum. Okej, han har bra tappnat. Står det där. Hallå, nu. Chelsea, kommer med. Lägga. Vad är det?
Sæbjörnsson, þú þurfum að vera dugir að hóra marki. Þú er að stimpla, þú er að segja. Já, og í vörðinni, vörðum er á. Við erum alltaf kjurri í vörðinni. Það er einhver leysið. Við erum hóttum að leysið. Það var hóttum að leysið. Skiljið. Í sókninni, við erum að fá stimplu frá vörðinni. Stimplu frá vörðinni. Við byrjum vinstra megin. Og það hættir að hóttum að leysið ykkur sókninni. Og fá stimplu fyrir megin. Og það er neitt. Klárið það. Við erum að gera nokkuð skiptingar. Ég skiptingar var nokkuð klástrið. Borða. Hverju voru það? Fyndu eitthvað en eftir. Kasper, þú út að líka.
Let's go!
passa og sendir á hann að vera rosa fríður. Hendi boltan til okkar.
Mikael on pakko sama.
Loka. Flott börst þetta. Fíla. Já. Spretta bara alveg á fullu, reyna að slá bolta svo þú getur snett. Hendur uppi! Já, verið þetta svona, það sem bara býðir þess. Góða vörð núna. Já, passa Silva. Með þetta. Elmar á miðinni. Magni hinum megin. Magni þarna. Loftur, næsti í hjálpunum. Elmar, ef að skilur þarna og þú loka með Magna. Hei, hendur uppi. Bæði miðjumenn og skiptir þegar einhver liðna á fyrir að koma í fyndu. Megum við ekki býra út á velli. Fá boltan og ætla núna að fara í fyndu, skiljið. Það er svo erfitt að fara í fyndu ef maður stendur bara kjöru. Þegar maður er að sækja á. Þá er ég hérna. Ég er aðeins stað og svo fæ ég boltan og þá fer ég í fyndu. Sjá veginn, ég er svona á ferðin. Staðinn fyrir að fá boltan, hoppa og það er svo í fyndu. Skiljið í munni. Ég veit alltaf að það er komið í tilkvæmni ef þið gerir svona.
Byrja bara hérna, svo tekur við hótaðum til. Takk fyrir sko.
Perfecto.
Hilmar. Bolti, keyra. Já, nú. Ekki brjóta. Snöggur upp. Kemur tilbaka. Já, kom. Sverrir er bara 30 sekundur og vera sterkur. Strafur, panna hókum var. Já, það er ekki að vera. Já, ég verði þessi hendur uppi. Hóðu uppi hendur. Loka. Já, vel var Sverrir. Herri, hvað er leikinn? Herri, gróta. Tinsli. Kom í. Já, ok. Sverrir, þú varði í víti og vinnur mótið. Hæ? Þú mátt aðeins brosa. Já, við unnum fyrir á 3 mörgum á. Tveit var 8-2. Já, og lokamarkið. Já. Þannig að við unnum mótið. Já. Já, og þið fáið einhverjum medalíu. Við komum með okkur með þetta. Dilli fór upp í markinu, þið fáið medalíu og medalíu. Nei, þetta er ekki. Þvílík fast. Herðu. Ég vissi ekki að það var gott að gera. Já, nákvæmlega. Þetta var góður punktur sem Magnús sagði. Hefðu við gefist upp og bara svona allir hægt, hvað hefðu við ekki náðu að vinna leikinn? Við vorum nefnilega komin með 4 mörk í línu, svo vorum við að tapa 4. En þegar þið voru svo jákvæðir og allir bara áfram, ekki gefast upp, þá náðum við að vinna okkur inn í leikinn og unnum mótið innbökkinn á lokavíti. Sem er gegn þetta, veit ég hvað þetta kallast? Þetta kallast gott hugafar og vera mikil karakter. Það ekki? Þetta er svo góð lið sem geta komið tilbaka, þóttu sig að tapa, geta samt útið sig í leikinn. Já. Hörðu, erum við að byrja með þig? Hver er fyrirlið? Nú gerum við svona við. Já, þið verður að gera búið til góða stemningu. Eins hátt og þið getið. Þetta var aðgur upp með myndið byggarnum. Fleiri myndir, kom að það. Við vinnum byggar, það var rosa margir.
Við vantar eina frá síðastu. Já. En hann var það að taka mynd líka. Já. Yttingar. Herru, svo er mjög mikilvægt að muna eftir öllu stóldinu. Herru, tökum af stóldið. Ég skal finna ykkur tónast af það. Ég veit ekki.